Комсомольски салинче чӑвашсен наци апачӗн уявне паллӑ турӗҫ. Республикӑри вунӑ район хӑйсен картишӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсене тӑван культурӑн йӑли-йӗркине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Сӗт турӑхран, какайран пӗҫернӗ ҫимӗҫсен шӑрши уяв лапамӗпех сарӑлчӗ. Уява Чӑвашпотребсоюз тӑрӑшнипе тата Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Хуплу, пӳремеч, тултармӑш, шӑрттан, хуран кукли, какай шӳрпи. Чӑваш апачӗ тутлӑ та техӗмлӗ. Кашни ҫимӗҫе хӑйне евӗр илемлетнине кура поварсен ӑсталӑхӗнчен чӑннипех те тӗлӗнетӗн. Мӗн тери маттур, ылтӑн алӑллӑ, хӑйсен профессине чун ыйтнипе суйланӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ пирӗн хушӑра. Пире килӗшет вӑл, хамӑр та юрататпӑр. Хӑнасем те пирӗн килӗштереҫҫӗ. Така шӳрпи пирӗн лайӑх каять. Хуплу, вареникисем пирӗн вӑйлӑ усӑ кураҫҫӗ. Фестивальте ачасене те тӑван культурӑн апат-ҫимӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсем хуран кукли питӗрме вӗренчӗҫ. Ӑна тӗрлӗрен хуплама пулать иккен. Пире мастер-класс кӑтартрӗ повар. Кондитер, наверное, вӑл питӗ чаплӑ. Ачасем питӗ хаваспа пӑхса тӑчӗҫ, вӗренчӗҫ. Карен ун пек тума тӑрӑшрӗҫ. Чусти те питӗ килӗшӳллӗн ҫыпӑҫрӗ ачасен аллинче. Хӑйсем те тӗлӗнчӗҫ, ҫавӑн пек йывӑр йывӑррӑн тунӑ пек туйӑнать, анчах та пачах та ун пек мар. Питӗ хитре, питӗ хаваслӑ уяв пулчӗ пирӗн. Питӗ нумай ҫын пуҫтарӑнчӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑрах. Ҫынсем пурте юрларӗҫ, ташларӗҫ. Чӑваш Енӗн чи тутлӑ та паха апат-ҫимӗҫӗсене тутанса пӑхрӗҫ. Урӑхла каласан, канчӗҫ. Паянхи мероприяти ҫавӑн пек каламалла. Туслӑх уявӗ хуран кукли пӗҫернӗ ҫӗре мастер-класра хутшӑнса хам валли питӗ нумай Паха опыт пуҫтартӑм. Ӗҫми-ҫими чӗлхе ҫӑтса ямалла. Апат пӗҫерекенсем пӗри тепринчен маттур. Паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхнӑ хыҫҫӑн чи тутлӑ пӗҫерме пӗлекенсене палӑртрӗҫ. Эпир паян кунта Вкус Чувашии конкурсра выляса илтӗмӗр гран-при. Пире питӗ сав, что эпир ӑна пултартӑмӑр. Пирӗн пысӑк команда ӗҫлерӗ, конечно. Эпир кунта виҫҫӗн тӑваттӑн килтӗмӗр. Эпир кӑтартрӑмӑр мӗнле происходит новоселье. Вара вот жюри ҫавӑн пек пире курчӗ, пире савӑнтарчӗ. И вот гран-при илнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Наци апат-ҫимӗҫӗн фестивалӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче иртӗ. Унта республикӑри сакӑр район хутшӑнӗ.